Ubwambure bwanjye umusaza nkanjye buzwi na benshi, umubiri wanjye wabaye nk'icyate gitegetswe ingamba, ngo ndi nk'imari yarangije manda, isanduku yanjye yabajwe ntarapfa. Halo, kagasaza ntikarapfa, ngize ntashyo mpabwa iteka. Ayi, iminsi yanjye iraba mibi, gusa sinenda ngisubire mu bisi se na yasidiye. Dore nashaje niko kuri kandi ndagiye niko biri, mbarira iminsi mu buriri, amarira azenga nka cya kigunda gitonze urumeyi cyangwa cya gitondo gitoheje iteke yitsamura turakire, ngiye nitwese akaboko kakabasa kwawe niyo nagutekera itabi, ngo mu cyumba iwanjye hanuka nabi, ngo wowe ahandi ubayeho nabi ushonje imari wavuye iyo ntazi uhatwe buboye ni wowe unshinzwe, uraye ugiye uramutse ugiye urabe usimbuwe. Ubwambure bwanjye umusaza nkanjye buzwi na benshi, umubiri wanjye wabaye nk'icyate gitegetswe ingamba, ngo ndi nk'imari yarangije manda, isanduku yanjye yabajwe ntarapfa. Halo, kagasaza ntikarapfa, ngize ntashyo mpabwa iteka. Ayi, iminsi yanjye iraba mibi, gusa sinenda ngisubire mu bisi se na yasidiye, ngo mpabwe imidari nk'uko byari, ngo urusisiro ruvuze impundu n'umusitari. Oya, cyambere umwana umva ngutume, mvuga ibyo wumva wandike, dore ndashaje sinkibasha, mbaye ntibasha ntibyamvura, maze uze kumva ntumvune. Tangira uti, kuba ntayiga si cyo girwaye, urukundo rwanyu si rwo gishonje, kuba nabumva si byo ndemombye, utuye umutima ntuzi uteye gutera unshinja kuba gitera cy'uko muteye, uti mwari bato umukuru muto bisaba ikimenyetso, muzira inzika muririra umwotso, murya ibigori mubara ibigongo cyangwa ibisheke mubara ingingo. Amapyisi bije bwakeye, amapyisi ngiyi bahita utugongo, imbuho inkera intondori zirarirwa irondo, muheka imetso ngo ni ibibondo. Ubuto bwanyu bwari bweza amahungu, ibyo mbibonye sinabikunze, ndabona byahenduza ibarumba, nshyiramo ingenza mbagabanya impinga, ntuweza neza nuzeza neza mbere y'abandi nzamuha byinshi, mbivuga kenshi ngira ntahari ndaye mu butwari kwigira nk'intero, kumbe ndi mu bitero mubona byaye, bivuga kenshi batangira kwiba bayoza udutebo bamaze ibyabo, gacya gahonda ntimujye mukinga kino gisambo gisonze gatanu, wenda ubutaha kizakora cyane. Mbimi ziraza mbishigije ababyimba, babyibuka biyumva navuga ntibumve, mbirenza amaso nk'ay'abasore nayo nibyo nakoze nibyo, mbibarira mu mitungo ibigango n'indeshyo, ntazi ko kumbe mbere y'indaro habanza indero, indorerwamo yabyo nyibona ubu. Iyo ncoze imyaka n'impamo yose nkongeza ubundi n'indi yose, banyina bubira nta n'umuzamu, ngo kiramutware ni wowe yakunze guhereza byinshi, ngaho umutwara umutunge tireba, ati nawe umutware ni wowe yahaye, ngo uragira neza ngaho umutwara umukamire turebe. Ngayo nguko mfuye agasore nsoza iminsi ingana ibihumbi, nahumbije niri ngo numve ikirenge cy'ubona byaye kivuze iwodi kuwundi nabyaye. Abuzukuru banjye ntibaza abandi, ndiho ndatinya ishyamba rizagwa. Hari ikintu ugiye kubabwira, umuntu utari buhuze ibiganza ngo ashimure uriya mukobwa, araza kubona imari yarangije manda. Umuntu udahuza ibiganza bwa kabiri ngo amushimire, ni imari yarangije manda. Yitwa Rumaga, nimvuga Rumaga musubiremo ngo u Rwanda ruzira umwaka. Rumaga ni imfizi y'urudodo, umusizi utarasama mu icyaha, ni karidinali kandi ni papa wa paruwasi y'abasizi. Murakoze cyane. Ndi Rumaga, Rwanda ruzira umwaka, imfizi y'urudodo, umusizi utarasama mu icyaha, padiri mukuru wa paruwasi y'abasizi, papa wa mbere Rumaga, mvuga na 3 karidinali.
nawe musenyeri wa paruwasi y'Abasuzi yisunze mutagatifu Sekarama Karamumba ibindi baje baramugisha sinzi stage baye bitegura nayo murihangane kandi gise inyuma kugira ngo ngiye bize kunyurira ibizuma nako murakoze cyane ninjira bavuze ngo mvute ariko nta ndayikomozaho gatoya muri gatandatu n'amuntu kuko mukunda musoma kenshi kandi akenshi akancika cyane cyane mu kajoro nageze henshi nsaba gatanya aho ngeze hose intebe twatsi aho ngeze hose bakampinga ngo ningende ntayo biye ngo ningende ntayo bampa ngo nzagende njyamo yamuye ngo mbaze neza n'izo yamuye ngo gatanya nyake umutima nama mbigire nk'ubu gatanya izava he niyo nshatse kumureka mfite abakunzi benshi cyane ba Rubega abakunzi bakansanga abakunzi bakampinga twakumwita ryawe kisubirira tukarara ubazana agakesa aho tugusura amazi yahita byageze kure kandi wahinze aturi ikivi ngo njya ubona nayo niho ababyeyi ngo se niba bamaye icyayi avuga icyayi kinyweshwa amabuno ngo ahandi hanga niko bizindi oyanjye rwose ndababaye icyo abantu nk'abo ndababaye wowe urabizi urugero ariko uranze ati saro yigera ibindi bayintero uzwi kubera ikiraro cyo kujya mu kuramumaro wari uri mu ngirakamaro harya ngo urumva nta kimwaro wumva ute dore urabyuka uteze agatenge kuri WhatsApp uri n'agatwenge sitati nshyashya uri ku murenge mu nzu ukandika utw'ubwenge ngo urimo urakavuze y'indege byari kuri nyirabugenge ubyuka wikunyura akarenge ukaba utafata n'agakwege ngo bazige ko wagaseke ngo banki yawe ni beti ngo urumva izakugera usikete n'ugatsindira ku manota dore urabyuka ubaze yatsinze nk'aho ari akamije washinze madamu yagusaba uyu munsi utumuzungu yayariye nk'aho amuzi mu buyabyaye kuko unyagirwa n'inyagira uri umupapa uraho wigize matabaro kizimyamoto ikoze mu muntu kamasa wigize y'akarere ng'icyupa no kwa renote ngo wenda bazanahamba ikote ngo wanakuye sobuja yaragukuye ku ishori ati icyo ngiye mu butumwa kadogo uzamenyere ubwo nyoko buja asangane na nyoko none wumvute murakoze noneho ngiye gukomoza ku gisigo nise nzaruhambaho ni igisigo gikoze muri rukundo gitangira ku bantu bakoresha English. You can search it. It's an unbreakable promise to the one I love the deepest. Whenever she can receive the letter, sincerely speaking what I feel in my heart. Reka nikomeze ibyo wacu byananiye twagiye kuko nsanze ari kirekire. Nshuti nakunze urw'amabara umunsi uzabona iyi barwa nahisha ibindi mu mababa uramenye ntuzangayire kurambirwa ahubwo uzumve ko bibaho ibi ntibyoroheye umutima si ugutindirwa isezerano si no kurambirwa ibigeragezo mu rukundo ibyo bibaho gusa ubu nanjye wanyumva ni nko kuyamundikiye amagi iminsi itinze idondaho itesa aho ntiyahindutse y'ubuto nta kuryama ndaribwa imirya yewe si ngombwa ubu n'icyo kurya amaso nyaraza aho n'imyerido ndarara mbunze imipesa y'inzu umutima wacwanyukiye mu maha dore nararangera ijoro ugacya nibazanye kuki njye ese ko imyaka ihaye indi habe ngo mana ndumva ijwi njya mbona benzi ari uburo bafite rwose amikoro haba inoti ku ikofi za zahabu mu ijosi naho njye ndi umucancuro wica isazi mu ndoro ngo ntegereje umunyamvugo ntazi niba ari ingiro ese ubu mbaye nishuka mbere ngabaha nkimuka wafite ubundi yimitse mbarira nazibarwa hajya kugenda ndibuka jaganya wundi yiruka ako wese yiruhutsa nk'uwagahinda karitse n'ijwi ryuzuye ikiniga intimba yose mu mutima atekana igikange kandazwe nyir'urukundo rwanyuze kuki amatajya kunyaze kugira ngire musize yasize rwose abyatuye ambwiye byose byeruye kahunda rwose byuzuye kamuze ataba yuzuye kahubwo yaba akumbuye bisa nko kugenda ari ibuye akaba mu ruzi rwuzuye nahise numva nta ngufu ndwara n'ibindusha ingufu ansonga wese anansaka ariko nkumva ntataka nanjye namushakaga ubu urukundo uranyaka muri jye nkongi iriruka ajya urukundo arisuka mu gihe ntuje nibuka ibyo njye n'isi ibonekerwa we niyatoza aratura nkumva ndibwe imyakura ngo mu gituza ndegama mpita ko numva nzarama akomeza mbwira ibyubaka ati saro natoye mu busore gasego kanjye ko mu busaza w'isi cyabuze shibyo ntimba ntumbuze ngo mu mukungu nkumbuze wumve ko aho ndi wabuze
kabuze ndi nk'agashyamba kavuzwe k'ibiti byiza byabuze bubuze byinshi ntuzuye mbese ndi inzu nziza iva cyangwa n'imvi isize ingwa ndi nk'abirenge nta kota cyangwa indege nta pilote yasize ansezeranyije ati hogoza ryanjye humura cyuzo cyanjye wirira kirezi kiyizihira ndabizi uzajya unkumbura gusa njye ntawe uzambura aho uzajya uhumura kizira wagusimbura nahise numva nta ngufu ndwana n'ibindusha ingufu ansonga wese anansaka nahise numva mpinduwe ntabyo abandi numva nduwe maze ibisonga iriruka numva namusimbuka murora ntuje mu mboni bya gikobwa n'isoni kanyamanza mu nyoni mugomo ntuje mu ntugu numva ntuye mu nyungu musoma ntuje kwitama nk'ikimenyetso cy'ururama rwa rukundo rudakama maze musezeranya ibintu ngabo yahinze mu mbeho nyibirwa nkunze nabaho kuba mukunda bindimo byo muhaye n'undimo kandi rwose bindimo gusa umwanya nkibaza ntaramutse agiye atyo ayo mahanga ntaduhire mbarira nazibangana none imyaka ihaye indi abibona nakumvijwe umuyaga uhugiye mbe nyamanza utahe rumuri rwa kibono ndetse ungiriraga ngo tume umbwirire inyundo icura urukundo n'ingando utabura ijoro gasaro ntwara mu ijosi utigaruka iminsi iricuma ugabanye nimba kwirema ngwino umurinde kwiheba ntwara umubere rwigema nuko umukure mu ihema ry'irunguru mumena maze umutuze mu ishema hamwe kureba rwose akema utigaruka rwose garukira indwara rwaye zirakira rumuri rwera kurikira nyir'urukundo ararikira cyo giraga muhindukira atari yahuze ububikira utukise ureba yiruka niko w'inyimba yisuka yibaza niba wibuka kariho ntakugoye kandi abarira iminsi ku ntoki ngira ngo wenda azaza ejo bugacya none bwitwa ejo habe ngo nanakumvijwe kuki ubona akunze bwa mbere umwe wambwiye bwa mbere ko kuri we ari njye wa mbere maze akazura kamere ansaba rwose byemere ntiye gutura ikambere numva yanze kumvamo ntazi niba nakibaho cyangwa niba nkimurimo ese ubu mbaye nishuka mbenga bahahimuka wafite ubundi yimitse mbarira nazibandwana niswe nzarurambaho ngira ni nzakunambaho ni naho abanjye bamvaho bigeze naho nkurwaho ukwanganye ntibyambaho iteka nzakunambaho njye rwawe nzarurambaho mfite igisigo nise ubundi ibyo ni iki uti ibisatsi ntasokoza rimwe arabizi ubundi akabiboha utunandiko n'ibishushanyo binyujije umubiri uti dodo dore uko yambaye imbese ubundi ibyo ni iki nyamara ni artiste ikindi cyose gifite igisobanuro gusa biragoye cyane kutagisobanukirwa asobanukirwa undi aha urwaye umwanya twavugana uti ngaho uvuga kuri imburamukoro z'amabandi y'abartiste ndabazi ubundi ibyo ni iki. This guy is always amazed me. This is Jabamina. Today get polish. Tomorrow no spells and go out. Nshaka kwambara ko biza abagore nkaho hari imyenda idamajana n'indi byo niki. Bigize abantu byabo n'ukwandika ijoro n'amwe ibishushanyo bidashinga n'ibyo bahoramo birirwa bakinira mu marange nk'impinja. Nyamara that's how we get a peace of mind. N'indi byo niki. I don't need your approval for me to live my life. I live my own life. Wabibona cyataye umuco niki. Ko mubona buri munsi ni costume na cravate nyamara ntibikuze kwandavura no gukunda umugayo wo no muco cyangwa umuco no kubona abanyizwe no ko babayeho ukabita abasazi burabwenge ubundi byo niki. Nta muco mbona mu gihe cyose abanenga imyambarire badakenyera inkanda nta muco mbona mu gihe abigisha indangagaciro ari bakunda umugayo z'uti zindi ariko se buri muco sokumenya ko amahitamo yanjye adakwiye kubangamira adakwiye kuba umutwaro wawe. Njye mbona umuco ari kumenya ko guseka kwanjye bitansaba kurira kwawe kamenya ko gutunga kwanjye bitansaba kuvuga kwawe cyangwa njye n'ibya bisazi byanjye byose umuco ugezweho. I'm an artist. I'm free. I need a free society. Society free from criticism, free from poor mindset, free from hate. I want to live a free life. That's art. You gotta stay down till the day you understand. I'm the voice of heart. So, I had to perform my theater piece called True Barriers. I think I need to get ready that I'll be performing it in like some minutes to come. I'm going to try. I'm trying to get ready that I can perform it right here. Thanks. It'll be my pleasure to be back here on this thing. Thank you. Ndi Kigali wa kera nyibuka kubwakabakana kabari gahona rundi mvugo y'ibigombe naho ubundi imbuga y'ibizimbe
Kigali nahindutse ikigoro, Kigali cyane kibukira n'ibirenge, ibigo byanjye ni ibitabo ntiwabitunda mu minota. Ku bwa kandi nari nkomeye no kubw'inzoka ze ndiho, ese aho mwibuka yanguruye imwe Kagame yakuye mu Nyakibanda akayambutsa indubwa yose abanyamivugo bashungereye, iyo bayibagiye mu mugongo bahita mbahetse ntibantama. Aya mu Kigali, ndi Kigali, umugongo iziye umushishi nka mu byo bitaringaniza, ngenda byaye ijoro n'umunsi nabo banigenda baheka uwanzi wabo bakaza nsanga usanga neza urugwiro, simuhunga simusunika, mumenyera indaro mu nda yanjye ibyo ndayiwe ntibindeba, araye ariye yaba uraye araye mu nzu cyangwa hanze, njye mfa kumva ndi imbere mu nda ubundi ibindi byose simbazwa. Aya mu Kigali, ndi Kigali, ndi Kigali kandi Kigali ngari, njye mpora ngara ijoro n'umunsi, masaba yasekaga ntaragera ni Masizi naho uwamwereka mu Busanza, abikavuga n'ibibuke mbwebwe, abana bazumva mu bitabo, abandi baziga mu migani, umva nako ngo ndashyuha. Iyo minyaga zicibwa kwande, nanjye kwande, ahari amasheni ya dekodure, aho bwebwe ni Fox. Genda byarasi n'ibyara baje bose bari abandi, babirabura n'abera, barabo n'abahinda, bo kwa se bo na nyabo, abashinga naho bananzambe n'undi wese babishaka. Aya mu Kigali Universal Home. Umugongo wanjye n'uduheza kuko hekuje wese, nta bikari nta marebe ibikindi byo narabicanye, imyugari yose n'enda yose n'ibintu nsanga ususurike si. Aya mu Kigali, ndi Kigali, ngira ubugenge butaba ahandi, niyo mpamvu ntabura abantu burya abandi bapfa bazuka, ubabona iteka bajya guhambira ibiri rirambye nyuma y'ukwezi, aho umugeni usore urasaba idembe, ariko imihanda igahora ifunze, no mu mashuri bahora biga, mu masengero hose babicika, no mu mabara babaceza, na za mobuso bafunze, mageragere ntiyabura abasebiwe kandi ubwinshi bw'ubudohoka. Ntugatinye urwererane rw'ihimbyo za Remera no mu Busanza, usubiranye isuku ugasibura, ntiwahasanga n'imena itamba, wapfiriye i Masaka yazukiye i Masoro, wapfiriye Zimi yazukiye Raya, n'ibintu usange by'ubugingo rambe tubane n'izafata bya Nesi. Aya mu Kigali, ndi Kigali, gisoga mu isuku, sibyo ndatamura bimwe. Kigali ndatuje ndatekanye, n'amahoro urebye ndagira, aho bukera arambuye inkongi nari nk'irungu. Kigali ubusanzwe sinjya nyaga, ariko nkundira ngo hanure. Umuriyoni urenga uraraha, ni umurunga w'abanyamurava, umuntu wese ashaka iyo ajya, ntabwo kungira mu mugongo. Aho birenge n'ubwirwa kubwinganyiriza hano abaguturuka, ate ejo wazanaga n'ubudode kandi data atarandaze kujya inama. Igihe w'abana banjye barera neza, ibabaje ibarizana, ntawe bwiriza igihe ataha, iyo bugorobye mbacira amarenga, niyo bwije mbacanira nk'inka, nk'abahembera mu mihanda, imihana yose igatangaza ntibibwire ko bwanije. Kigali datandeze neza na umutuzo no kwitonda, mu bandi hari abakubitwa ndora, abo bima amazi bagashirira, hari n'abarenga bamena ifu, ibimena ifu, abo nabo nta fudika mbacira. Je suis toujours sans fou, aho ndi mu nazishwe. Hari abirirwa mu ndaro ngo bahembwe bakora irondo ijoro ryose baraririye, kandi kwibwa ntibirorera. Erega n'abiba bari abanjye, n'abasambana n'abanjye, n'abasinza bari abanjye. Kigali simuje ejo ngo ubyige, komeza ukore icyatumye ugeza none, ubundi nkomeze ntandakumve hafi ngufu umunyenga. Aya mu Kigali, ndi Kigali, umuco wanjye burya urahimbye, si uri Rwanda uko mubikeka. Ubwambara abasazi ni ibisanzwe, abari banjye bambara bibutse, kubyibagirwa si igisibya, ibyo ntibyamubuza ikirere. Icyari cyogaga cyahoranye mu Kigali, iwanjye ntawe urora iruhande mu isi wese aho ryajya amashyo muraho nta manyembwa bwakeye bw'ijoro mucyura abana banjye ibyo bibarinde. Abana banjye bazi icyaboneka, dore agahebuzo ari mu misango, aho usanga bose bavuga donc actually die wallah. Wera ko ibyo ntacyo n'ubuzungu, kandi nanjye nabyaye abasirimu, ni kuki se ntakiza uwo mukiro maze ngo ukimbagire cyane amushirifu. Wera ntacyo rwose ni igihe ntakunda cyane abisi b'inyamirambo bariho barata amazina y'inka bakazihera kwera umunyi musona karatirwa bigatinda. Utese zakoze ivugwa rya hafi rubanda mbabarire, ibyo uzabibarize muhuye nanjye mba ntafi ko nzumviraho. Ikiruta byose n'ipfa ryabo bazita bajunditse mushikaki, niyo mpamvu ibaza izo barata kandi izabo bazi, niba yari amazina cyangwa se ari amagufa, ejo nzabazi. Oya nako rwose ntibindeba, iyo natowe ntitwivanga. Abaryogo mwese yambuye kubabyara ababahera impumbya, ngo n'abatarahuriza mu bahumure, ngo bamenyeshe yuko ndi Kigali ko. Aya mu Kigali, ndi Kigali, abisi nawe bakayahara. Ariko ntacyo ari muduhore, reka mbarengere muratsinda, kuko izo murata si izisanzwe. Abana banjye ni abatunzi, basetura bose muri mashine, izabo ntareba nta nama ngo nigiye ntizivumera. Imana y'amapfa we izana ubugana tugasuhuka, igira ikigobora inyangira gorora, bataha bose bayinikiza, kuko igare ryaratetse. Aya mu Kigali, ndi Kigali, Kigali, igihugu gituye abagore batazi kuvuza impundu. Kigali, aho amaguru agurira umugore benzi tunamapanzi na za ruvakwaya, none yawicaje baragusaza barora kugaho mu gihugu.
komeza itari cyangwa n'ibisenge ku munsi w'ibyikuru kizagabanya ibikingi ubundi Kigali ntumbi yazanye udandaza aho bigenda bukamira ukarabuke none nabwo ugiye rusange rwa Gasana na Mutara usange rwabugiri na Ndori isi y'inyangamugayo n'inyanga kurushwa n'ibyangamugizi nkawe byateye utabitumye byongeye kandi uri gacu uri na Jariyeri mbwira iki kwimye inzira gihinde ubundi uze ngo byarapani by'amarene by'amanjwe ngwino Kigali sanga Kigali aya mu Kigali ndi Kigali rikaba izina kandi na kamere aya mu Kigali by name and nature ikindi kandi sinivuga imyaka yo ndirimbo ya pani mbozi sindatumurike muri kurimbye ningo bege sinjya nivuga imyaka umuraturo yiyoye uzaza unsurutse umucuruzi uzataha ndata ntagutumye n'ubintwaro ukavucuta kuko ibihumbi by'abantu byaheze ha bityo intara zabahebye kanunu n'uwigize imanzi ngo aje gushaka umugore wabo nyombera ya mu Kigali ndi Kigali nkabirebero ry'ibyiza Kigali Demano Kigali Marriott Kigali Serena Kigali Airport azamira ziteri zigera zose niyo ubuhinzi wumve nawe marigire ko nta n'umurima ntunga ariko ku isoko n'ibirumba abari gutangana ngo umugabo ntanze mbabeshya ntabishimye aya mu Kigali nkundira ababyina ibinyobwa murakoze cyane fora nk'icyo ni igiki fora nk'icyo ni igiki ndabizi twese turagifite tundaje nk'imvuge fora nk'icyo ni igiki fora nk'icyo ni igiki bwoko ki kimfata kikambuza kikanyibagiza gutekereza icyaneza imbere fora nk'icyo ni igiki fora nk'icyo ni igiki bwoko ki kindaza amajoro ubwo nkabura amahoro ngo nyibuze n'ibyarema ubwo nkakibatiza ngo kimpuze n'inshuti kikanyambutsa imigezi kikanyereka naho nazi nk'icyo ni igiki fora nk'icyo ni igiki fora nk'icyo ni igiki mbura nikorakora ubwo nkabura iyo ndora ngakanura mu cyumba byose ngata hirya mpaga nyibonye ni igiki ni igiki fora nk'icyo ni igiki cyafashe amaraso amaso ahora arebamo intoki zigikoramo umutima ntukivamo ubundi nk'icyo ni igiki nk'icyo ni igiki bamwe cyabahaye abageni kibahuza nabuze undi kibavana mu Buhindi kibageza mu Burundi ubukwe burataha maze impundu ziratangatura nk'icyo ni igiki reka mbamara amatsiko icyo mvuga ni icyo do icyo kinyazi bazanye kiturira umwanya kubiza buri kanya ngo ni icatsi z'abacuti ziri mu bucucu zikagucira ishati nta n'icumu uri bukure icyo mvuga ni icyo kidukoresha impanuka dutwaye mu mamodoka ngo turitaba abasheri tukibagirwa gushishoza ubuzima bukahashira icyo mvuga ni icyo kidutanga n'abakunzi ngo harimo ubundi butumwa buvuye kwa runaka kandi rwose simushaka ubwo mwembi mugashwana kadutuze kituzirike twemere ubwo buhake akaje karemerwa amen love is my phone love your phone too thanks ndamusasha ariko murabona ko yakuze twenda kureshya muraho neza iyi baramfashije pe barakoze hari umuvugo ngiye kubatura mu bantu bose bavutse nta muntu wigeze avuka atanyuze mu mubyeyi kandi icyiza ni ababyeyi bose barakora ariko icy'ingenzi ni uyu nguyu si ukuvugaho akantu gatoya nkomeze n'undi yitwa ni umugabo nawe oya wimureba ikindi hasi wimucyaha wimukeka wimucyurira nk'icyanzwe niwe mucyo wagateje uriya cyane icyaha kurusha icyaka uriya ni umugabo nawe nubwo wamubona arira cyangwa ararakoroboza nubwo wamubona aseka cyangwa asanga bamugana niba ibyiza niwe mbikesha nta
mushiha ahorana ishakwe, n'umukesha niwe untetesha, umwiza wanjye uhorana inkesha. Aranjijisha iyo njye mureba simuhage mubona ukundi ntabona uko nsigura, gusa munteruriye imwe nasanze ari umugabo nawe. Iyo yagusuye ntuseba, si umusanze ibyo yahasanze, n'umusanga musabana mugasenga namusabirana. Iby'ubugabo ntibyamugoye, aganzwa n'ubwo buhishwe bwiza bwitwa ubwana butarwanye, bukitwa ububwe iyo bwatsinzwe, nyirabwo akitwa umugabo cyane. Iyo biba nk'ibyo yari bupfe, cyangwa n'uba afite isoni. Abana b'uyu ngiye umvuga baraganjwe n'ubumuga, baragowe baragayitse, nta n'umwe ugaragiwe. Umugore yaba yaragobwe bwa bwiza butabonwa, kwa guteka, kwa gutwita, kwa kwirirwa mu rugo ari byo banga asigaranye, ataganya ahandi ngo naho ahahe. Gusa uwabonye ko atari byo, wagana ishuri akanarishima, agira imishinga akanayishinga, agamushishoza bagashishoza, burya aba ari umugabo nawe. Ni umugabo uganjwe n'umugwi mwiza, gore yabaye gabo burundu, ajya akagabuye agahora agayitse. Nguwo yikoreye ikarayi, yakoroboshe, yakubaye, yakutuje ngo adakwenwa, yakwenwenutse birenze ngo batamwita umugome cyane. Kumbe yasize isura yarayitaye, yaranatawe n'abamutinyaga, yaranasinze ibitotsi yemwe, yaranasinze ibitutsi rwose, yaranatawe n'uwamutunze. Gusa we ni umugabo koko, gusa we yanze kumenya ibanga, we yanze rwose gusiga abana, arabagumana rwose barabana ngo batamwita umugome cyane, kuko aba ari umugabo nawe. Ni umugabo nawe, iyo yagushimye ntuseba, n'umushima iby'abashimwa, agashima iby'abashishozi. Njye nasanze ari umugabo nawe, ni umugore, ni umubyeyi, niwe mpamvu tubyara twese. Murakoze. Nyuma rero kuko tuyisenge yakomeje avuga turaza tukabagoza imbagara, ariko njye si byo nashatse. Hari akandi desire ngiye kubatura, wenda ku cyiciro cya mbere reka nibande ku bijyanye abagore, ababyeyi, abakobwa, ibintu nk'ibyo. Iyi poeme rero yo yitwa Slay Queen. Hari abo numva bamunenga, hari abamwiyitirira, gusa njye numva n'ubu ntazi. Hari kubanza asa n'ifeza, cyangwa se akaba aririmba umugani wa Kenya Trap, cyangwa n'isarasa nabike, afite akazi ku isi se, cyangwa se sayo rugo ntako asa. Hari uwansekeje ejo bundi ati Slay Queen murasa. Ndatangara cyane rwose, ntiturasa, ntidusahe. Uwo mpora numva ahantu hose mu bihe byose, ndisetsa nkisawa. Nijye ndi umukobwa kandi wuje ibyiza, wuje neza, unyite muneza, mugira neza, cyangwa icyeza ubivuge neza, kuko mpebuje mu gihe cyiza mba n'umubyeyi nkarera neza. Uwo ni njyewe, none ngo Slay Queen. Slay Queen si byo nawe arabitunze. Ndi umukobwa unyita umukungu, kuko ubunkungahaye birenze, kubirenze utabona ahandi, ninjye muntu wabitanga, nako ndarenze si ibyo mbese. Umwana mwiza nita umwami, ninjye umutanga ibyo murabizi, imbaraga zanjye mwita nkeya, ninjye umutwita amezi 9 nkanamucyahira ikibi cyose. None ngo Slay, wenda mpereye kure cyane, ariko n'ahandi nabo muranzi. Ndi mu gikoni mbivuga ibyaho, nuko nteka ngo mudasonza, isari gasanza we nikundira. Ndi umukobwa nkunda abantu, ariko kandi burya ndagorwa, ndebwa na benshi, nkumvwa na benshi, nkavugwa na benshi. Iyo nisize wenda ngo nse na misi, isi sakuza ibidasanzwe, ukajya kumva uti sakwe, uwo basakuza ati soma. Ita umukobwa mwiza, wisize usokoje neza, usa n'isimbi
mbese udasanzwe useka abasanze bagasusuruka uwo ni misi cyangwa nisi ese ni slay cyangwa niki ndati yewe ndakiguhaye ngaho kice nge sinkizi isura yizi mu kanya gato iti ni nyampinga wa mugani iti ni yasipi mu kandi kanya iti ni slay queen erego nta wundi slay queen kandi ubigira kenshi aha aho ndayamanitse nge nemera mbonye ufite ibyo byiza wese byose se niwe slay aha ntazishuka disi ngashuka n'abandi bagashengurwa n'ibishinga bidashinga biri gushora imizi mu byabo slay queen isa nk'ubwongo araribwa nimba aribwa si ubwongo aratekwa ariko ubanza bikora byose nawe se aho nyuze hose ko ari slay ikivugo cyose akaba slay queen waciye ibintu njyewe nanjye mudese cyangwa nanjye nyakome yombi njye namwubaha nkamukunda afite icyo yakora kikagenda atari we mwari nta kigenda umwe bakunda ari mu gitanda ariko mu bindi bakamuhinda njye namwubaha bidatinda abaye rwose afite gahunda iyo mu mishinga namusanga anashishoza namushima naho ibindi atari ibyo rwose njye nahunga ejo ataba indwara nkanayirwara ejo bundi nkaba slay queen umwaka utaha nkaba slay queen wowe waciye ibintu uboshye icyorezo kiri kwangwa slay queen icyayi nta majyani slay queen aho ndacenga ndetse na cyane gusa nanone uwo muslay queen nyuma yo kwambara akanaberwa akavugwa hose akamenywa hose akore neza agakora ibyo ashinzwe ubwiza bwuzuye inyuma ndeba no mu mutwe ntaza akaba umuhanga nanjye munyita slay queen ntiribishike murakoze cyane Slay what? Please put your round of applause to Karim Laguha, one of my best friends and also one of my slay. Slay what? So, those kind of questions that is Karim is questioning herself is also the question that I question myself every day. So those who know English better than me should just explain for me who's a slay queen. Who's a slay queen? Who slay? What does verb to slay? I just check in the dictionary, so yes, become. Come and explain to us who is a slay queen. I just read the dictionary and I saw slay queen. Verb to slay is to kill. It's to kill. And also a slay queen is a queen killer. Explain the statement. Bravo. Anyway, yarambajije meaning ya slay queen gusa kuri njyewe ko nabyumva slay queen to me an explanation I can give it in my words is someone who is trying to portray that they own an empire which they did fight for. No mu Kinyarwanda. Navuga ko n'abantu biyitirira ubwami batigeze barwanirira. Amashyi menshi cyane. Birumvikanye ubwo slay queen doesn't exist. Kubera ko niba ari abami bitirira ingoma batigeze bima ubwo se babaho. Okay, I don't want to talk too much about those slay queens, but those who know Shadibu and those who know strawberry should say hi. Okay, please. Let's move on. Ako ka slay queen nyine kaba gaciyemo ntago nataha ntabisobanukiwe sibyo. To those who don't understand Kinyarwanda,
This is a poetry event called Pen. It's a pen poetry event organized by Janvier Martisi. Here in this event, there is a lot of poets who do Kinyarwanda, French, and English. I hope everyone here have to enjoy. Yeah. Bene Imana, bene Imari, kandi namwe bene Imana, bene Imandwa, ngwaye indwara yo gusara nsobanuza n'indi yo guseka mu bisigo. Ndasobanuza ijambo mbabaza n'ijanja n'ingarura ubuyanja ndambuka inyanja dore ko basaze batya. Ese nitiratanira n'intati nitirahure n'igitabo ndetse n'igitambambuga ndetse n'igituza gitambirijwe zahabu ndetse n'ibiti bisubisha cyitatire cyangwa ibitiri maduna bazanye guterekera ndetse n'inyira kavumbi nyina w'amavubi barutse n'abana batatu kwitabara ntibuze gutanga intiti ndetse n'imana y'amahanga yiremeye rusenzi yiremeye rusufera akaba yimazeho abana sibyo ko umupapa uterigeza byarayitwa nyiri ubutungane isi yose ikamusabira muri buri misa kuko nabisanze si we babizanye si umupapa naho y'umutinganye isi yose yamusabira muri buri misa akazataha ijuru nta kujijinganya ibyo byaba ari ubujiji ese n'indi nindi n'uwatunze inganda zikora amatora akarenga akicwa no kutaryama intiti ese n'uwakoze imiti akarenga agapfa intiti intiti ni iki intiti ni nde njyewe nimbeshyera intiti ni ingangare washoreje igare rukara cyangwa intiti ni nyirakuru wamugorotse cyangwa intiti ni mwise neza wasanze bose irimo batoranwa ku butoni akabatanga ku nyundo agasitara hafi ubukeye bikamuhesha ikamba cyangwa intiti ni barafinda wafindafinze udufaransa akagenda n'udupapuro agatekera udupapuro akatugendana hose bari mu rupangu rw'igipindi wo kurara mu rugwiro cyangwa intiti ni mandela intiti ni mandela ndabyanzuye warwaniye ubutindi bw'ubutegetsi yaza ntanabutindeho ahari yumvise indirimbo ya rwama intiti ni rwama rw'impundu hanze ndanira umurage w'intore n'indimigisha twatoye cyangwa intiti ni dangari mu mudiho n'igitsure cye kingize ndetse ni dangari wasabye akarabo kutuma kakamutuka n'ibitabo hakavomerera bavunda kakarwara amavunja kakarenga kakuma cyangwa intiti ni muteterazina ese ni muteterazina wasingije urubebe bizi ko rubebe nyine yumva se yasiba kubebera akamubera mbonera gusa se bikaza byane muteterazina uzatanya utanyuka gutiza umutima kuko warawutaye simbututse hanyuma rero munyemere noneho I used to talk a lot about her. I really love her poetry. She's one of the best poets, really, because she do a lot of topic like Humanity 60. You know, those people that live this world nowadays didn't care about anything. It's what ESP write in Humanity 60. Please put your round of applause to ESP, Miss. You know Miss. Okay, so into an introduction. Humanity 60, but now I feel like I can do something about it. Humanity 60. I remember when I was 6, they told me that 1 for kindness plus 1 for forgiveness. After messing up with my brother, that it equals to 2 for humbleness multiplied to 30 for love, that it could give humanity 60.
Later more I turned 16. They reminded that 60 seconds creates $1 in a minute. Then I got confused. If in 55 seconds less to 60, that's 5 seconds a child under 5 years is dying of hunger after overfeeding on satisfied stomachs more than 6 times a day. Yet you could survive with $1. I don't know what humanity 60 means to never hold their souls for lives. They again convinced that 60 minutes creates an hour, then I got stuck. If in 6 minutes a guy is being raped and all we do is to criticize the situation in press, not for the sake of helping, just to feed our pockets with printed papers marked on $60. I don't know what one for kindness they taught when I was 6, what it means in humanity 60 of hours. And again, a 6 bullets gun, a revolver, is rich just to suck a life of a child under 6 months, not even ready for 6 minutes work for the sake of building sustainable 6 cities of a nation. And I don't know who is telling those 6 cities if the youngers were killed 60 years ago and they still call it humanity 60 of theirs. And the only mentality within our 16s is to build and conquer empires with no army, neither interest on social medias. Why creating 60,000 followers on Instagram, 160 retweets of a tweeted story for the sake of an unrecognized reputation, leading nowhere. While we are bending our back, thinking to the open gate of addiction more than 6 times a day chatting, where we even talk to our mama 6 minutes before death while Skyping, because they never fitted in the so-called busy time of ours. And I don't know why we're taking this life too serious when we get out of it when we're not alive. Why losing the 30 for love they taught when I was 6, imparting the humanity which is dividing us to 0, making us not real humans. And the elders above the game, they have forgotten the 60th chapter which is giving them a red card, whose lives were meant to hold the nation to never let it slip away from their hands. But they don't help, they train how to forget after training. They judge, respecting the fact that it's a reflecting image in a mirror, whose rays of what they created and shaped of us. And excuse me, I'm not a lecturer, a preacher, nor a philosopher of 16th centuries to criticize or analyze about the doctrines. Just finding a reason why we are judging without making ourselves perfect first. Then now I wonder if their history conditions were exactly the same as yours, if their sufferings were your sufferings, if their consciousness were your consciousness, then you would think, act, behave exactly more than they even do. And your home sweet home could be on street 60, not in a house, rather under a bridge, while your morning arm is your heartbeat requesting for death, while digging 2 graves, one for yourself on the 60th hour. And this woman's weakness is the love she loves to love, like love doesn't hate. Is the love she loves to love, like hearts don't break. And this have been killing physically, verbally, and mentally, and only left for social medias to translate. And this woman you see, she's more than a 2D image you see on a screen, because she's a living, breathing human being. Even a child in a breast is mature enough to tell, because he never bites hands which fits him. Would you want in Nashana Yangizo Yako is up for you, sir? Izabira zari mitavizibika zose zari amagi kandi utazi ikizakura yica umutavu. She's a girl, a woman, a human, not a burden or a commodity to be sold under sexual slavery. And understanding who you are is understanding whose costume you put on your most days, whose skeletons were switched when Adam took his nap. And a woman should be nothing more or less of what God made her to be. And if you would ask me what a woman is, ask me. If you would ask me what a woman is, ask me. Ask me what. If you would ask me what a woman is, I would simply tell you, go back home and ask your mama, and the Lord God will create you. To stand for equality as of the King of all.
star in flesh and bone, I overstand. Many still do not understand my stance, unsatisfied with circumstances, since Eurocentric science resorted to silence some of my senses. I seek to sync with my ancestor spirit, basic instinct in effervescence, incandescent stomach like a firefly. I am luminescent. Black cat born a meat bovine, I've been searching for space to call mine. Unapologetic about my lifestyle, I'm a rebel with a million codes. Me, I'm like a street Somali canine. I bite life as if it owes me. My goals be getting mine even when my nose bleed. I'm that fish learning how to climb trees. I'm redefining time, floating in the midst of whirlwinds. But hey, shit happens. If it's not part of the plan, it is fucking part of the process. I am learning to embrace my fears. I am getting accustomed to the taste of my tears. I am getting familiar. Comme on sait si bien le faire quand la violence n'est visible qu'à travers les fissures de nos fenêtres. Main en l'air. Alors on danse sur du trance, non, afrobeat moderne, renaissance de l'Afrique avec un chapeau externe. D'ailleurs, nos dirigeants se comportent comme des gangsters. Moi, je suis le petit peuple. Mon sort ne m'appartient que par leur discours. Quand j'ouvre ma gueule, ils me la ferment pour toujours. Soudain, on me demande d'être content pour rien. Tiens, c'est ça ta récompense en tant qu'artiste contemporain. ubundi uyu mugabo niwe figure emblématique de la poésie. Iyo ngeze mu bintu utangira kuvuga mpita numva ntazi ukuntu mbaye. Mwumvishe ubuhanga bwe? Yego. Muhuze ibiganza twongere tumushime. Hanyuma rero abasizi bose baraza kugaruka, muraza no gusaba ibisigo byabo mukunda. Soyez le bienvenu pour Monsieur le Black Poète. Génie, please. Mwakire Fase Kalume. Abantu bose baramwuha niyo mpamvu bahagurutse. Allons-nous un jour faire une pause? Observer notre passé et penser au futur? Allons-nous un jour nous battre pour nos propres causes? Justifier nos propres pensées sans avoir à mourir? Allons-nous un jour jouir de nos droits sans gémir, sans être pris pour de quoi? Ils disent que l'ennemi de l'Afrique, c'est l'Africain lui-même, comme si les richesses de ces continents ne leur posent pas problème. Noirs ou blancs, nous sommes tous des humains, tous coupables. Blancs ou noirs, nous sommes tous des êtres admirables. Alors, je prêche, j'acquise, j'apprends les patterns vers. Je m'oppose à l'art politique des malheurs. Je résiste et je persiste depuis. Mes rimes se sont transformées en fines particules de parasites qui ont comme objectif de tout foutre en l'air. L'Afrique meurt par manque de connaissances, par manque de puissance, par manque de conscience. Un continent le plus riche du monde avec un peuple qui s'appauvrit chaque seconde. Voici une histoire à réviser, un peuple à aviser, des têtes à formater et des brèches à colmater. C'est pourquoi, moi, je prêche, j'acquise, j'apprends des patterns vers. Je m'oppose à l'art politique des malheurs. Je résiste, je persiste. Et depuis, mes rimes se sont transformées en fines particules de parasites qui ont comme objectif de tout foutre en l'air. L'homme
est devenu un loup-garou envers son semblable. Il tue, détruit, viole, vole et refuse toujours d'être coupable. Les Africains vivent toujours à genoux, suppliant la paix et l'unité, suppliant la stabilité, la liberté, la fin de la pauvreté, suppliant les grandes puissances une possibilité d'alléger leurs souffrances. Africains, si vous n'êtes pas capable de guérir l'Afrique, vous serez toujours coupable de son sort maléfique. Ma plume est comme chaleur, mes mots sont pris pour des souffles et douleurs. L'homme noir et les Muzungu sont tous à condamner. L'un a et continue à laisser son peuple être persécuté. Pendant que la population se fait abattre par des balles et des mines, pendant qu'elle meurt de la famine, les dirigeants africains, eux, se construisent des villas et des usines. Le Muzungu est aussi à condamner, car si je ne le fais pas, il me prendra pour un lâche. Il voudra toujours que je reste en cage. Cet homme a longtemps cultivé mes terres, longtemps financé des guerres, des richesses exportées, des richesses emportées, les hommes et leurs cruautés. Il nous parle de la crise économique pendant qu'il dépense des milliards de dollars dans la fabrication des armes chimiques. Comment parler de la fin de l'esclavage en Afrique quand j'utilise encore les francs CFA, francs des colonies françaises en Afrique? Moi, je prêche, j'acquise, j'apprends, on n'est pas terme vers. Je m'oppose à l'ère politique des malheurs. Je résiste, je persiste et depuis, mes rimes se sont transformées en fines particules de parasites qui ont comme l'objectif de tout foutre en l'air. Comme l'objectif de tout foutre en l'air. Muzungu sio Mungu, Afrika haina ndugu, sio sote. Shida za Afrika ni za kwako, pia ni za kwangu. Si la jeunesse africaine s'intéressait à la politique comme elle s'intéresse au foot, à la musique, elle ne serait sortie de cette emprise diabolique. Si la jeunesse africaine s'intéressait à la politique comme elle s'intéresse à l'église, elle aurait au moins résolu quelques crises. Moi, je rêve d'une Afrique qui redessine son image. Une Afrique qui gère sans créer des dommages. Des Africains capables de défendre leurs terres au scandale géologique. Des Africains maîtres de leur politique. Moi, je rêve tout simplement d'être et de vivre dans la logique. Africain, ceci est pour vous. Je rêve d'un blanc, d'un noir comme figure emblématique d'Afrique. Mais en attendant ces temps, moi, je prêche, j'acquise, j'apprends des patterns vers. Je m'oppose à l'ère politique des malheurs. Je résiste, je persiste. Et depuis, mes rimes se sont transformées en fines particules de parasites qui ont comme objectif de tout foutre en l'air. Comme objectif de tout foutre en l'air. Hello, how are you doing? Are you okay? Okay, this one is called Dark Age and it's about my anxiety. It is a nightmare or just a dream. I don't know, but it comes in the middle of the night, gets me out of bed, draws a screeching sound in my head like hot tires. It is higher and louder like fire on gunpowder. It drags me into resentment. My poor soul sinks in a mingle of pain and sorrow with sounds of despair as eyes comes to an awful scream. It brings fear and perplexity. Compressed by my integrity, I find myself drowned into a pool of sadness. The light don't remember stepping my feet in dark hot water. I cover my face with hands, lapping through the hair over and over as I try to elude these feelings, but instead, I welcome insomnia. Overthinking defects sleeping, and now I am walking. Hands in shiver, eyes with anger, skin with goosebumps, I feel low. I put strong music on, listen through my earphones as the rhythm touches my nerves. Yes, it touches, but still, ignoring these feelings is like trying to remember someone you have never seen in your whole life. If I could, I would nail them with goodness and kindness.
but all I could feel now is loneliness. I try to demolish them with music or writing, telling myself that I can pass this, but I seem not holding on. If only memories can drag me from bed to bedroom, from bedroom to social media, trying to socialize with friends and strangers as if I am finding myself a shelter. Maybe this is not me, or who I want to be, or who I used to be. This is not 10 years old me who loves to learn praying, and that churches are holy, and that being kind to everyone is a must, as if caring was a must. It's not 14 years old me who used to love karate, not because I would defend myself through it, but because it would help me be less introverted. It is naive 17 or 18 years old me who used to think that anxiety is like a sad puppy within self, without realizing how it feels to carry yourself into quarreling with your feelings. No, this is not a version of me who face feelings like this. And I need to dig a long hole, take a shovel, and bury this version to the past. And no longer reject my truth or silence my story. I forgive myself for the decisions I've made, for shrinking to fit into boxes that didn't belong to me, for pretending that I am comfortable while I'm comfortable and uncomfortable, because deep down I realize that I am not afraid to face my darkness. I am afraid to face the discomfort from facing my darkness. Thank you. Think of it this way. What would I want to tell to everybody? When I scream and cry even if everybody seems careless, which makes my heart fall apart. I think this boy is gonna drive me crazy really. Sleepless nights without closing his eyes, laughing myself and remember how it used to be. All these memories I wish never happened to me, because I thought it would be ours forever. Now missing a smell and touch is all remained. Here I am like a sunflower when we're gone. I can't believe you and I know first. I believe nothing's always new. Even love has an expression date. Because if it wasn't like that, you would like to be the best version of a romantic story. I blame we didn't let us be. Because now you see us, we consider like first. I don't even remember the way I used to love you, the way I used to miss you every time. I've been wishing to be on your side, but now we're always the past. You know, hearts are selfish, but mine is exceptional. It doesn't let go so easily. It's always claiming you back. It doesn't trust people change so easily. Now I beg so much, my heart is unbelievable. Look, I'm getting slim, almost lost my breath, because you were only that I've been taking. Now here it is, my broken heart. I don't know where to start, but I hope we get through this together. We built this foreign empire. Things are gonna fall into places as long as I want the way. Thank you so much. Bonsoir à tous et à toutes. Bonsoir. Mon poème est intitulé La route romantique. J'espérais, sans réponse, qu'il allait me stopper de m'écrire. Les victimes de l'amour, je ne savais pas ce que me réservait ma route romantique. Comme des enfants citadins qui ont vécu sans souci, nous nous sommes rencontrés sous l'arbre avec des cadeaux dans nos bacs pour introduire chacun son rêve.
Trop d'encre sur ma face, trop d'inquiétude dans mon cœur. Mes muscles remplis de terreur, mes oreilles remplies de brouillard. Je respirais à la vitesse et je transpirais sans cesse. Mes doigts dansaient sur les mains comme au bout de mes sauter. Elle m'a vu dans la condition et s'est rappelé de mon cœur qui tenait depuis 3 ans son cœur. Je l'ai vu ouvrir ses portes, le visage qui portait un sourire. Je l'ai vu ouvrir ses portes et laisser couler ses larmes. Normal, c'est des eaux coulent. Non à l'intérieur, non à l'extérieur, c'est à l'intérieur. Sache cela, ma chère sœur, c'est parce qu'elle coule à l'intérieur, si vous ne voyez jamais nos larmes. Je te vis il y a longtemps comme une diamant éclairante, claire comme l'or d'une roche, mince comme un clou, et je t'ai nommée charmante, car tu es éloignée de voix élantes et tes oreilles innocentes, malgré l'hurlement des tsunamis que le monde nous laisse derrière. Quand le monde était à deux, j'ai rentré chantant ton nom. En route, j'ai rié à la folie. Ma mémoire chantait ta victoire. Tu avais déjà conquis mon cœur. Je n'avais plus alors quoi faire que de chercher comment te dire. Je dis à toi, ma chère, je me retrouve tout à l'heure. J'ai souvent hésité à te le dire. Je suis maintenant venu te dire, je sais que tu vas aussi réagir, tu vas me stopper de m'écrire. J'ai besoin de ton soutien, je tiens vraiment à tes mots. Sur tes mots accroche mes rêves, donc sur tes lèvres accroche mes yeux. Je suis prêt de supporter ta réponse, qu'elle soit vraie ou fausse, elle va me stopper de m'écrire. Quand je t'ai vu quelque part, tu avais l'air d'une étoile, l'étoile qui brille plus fort pour rendre éclair les ténèbres et les dilemmes de mon âme. Depuis ce jour-là, je suis perdu, égaré dans la ville de ton cœur, et ils ont fait mes beaux jours. Tu es le tout de mon âme, mon ciel et ma terre. Chez moi, j'étais le meilleur, les actions parlaient eux-mêmes, et mes condisciples m'ont dit souvent. Mais chez toi, je me sens les mineurs, je suis vraiment sous le talent. Malgré la supériorité que j'exerce, ils ont fui mes beaux jours. Rien ne sert de t'embellir, j'ouvre l'emballage de mon secret, je l'ai gardé il y a longtemps. Je suis fatigué, je viens de loin. Je n'ai plus la force de supporter l'amour de Dieu étincelle. Vaut mieux supporter ta réponse. Elle va me stopper de m'écrire. Je l'ai dit ceci, je dirais sans cœur. Je n'ai pas d'argent, tu sais très bien. Je n'ai pas une voiture au parking, ni un logement personnel. Je n'ai pas à comparer à mon cœur. Je suis bien égal, Jean-Claude. J'ai l'amour de ton cœur. Je t'aime vraiment à la folie. Je t'aime vraiment davantage. Je suis fou de toi. À ma surprise de sa réponse, ce n'est même pas une surprise, c'est une multiprise par contre. Elle m'a fixé ses yeux en larmes et m'embrassa trop grave, qu'elle murmura de mes oreilles de ses 2 joues coulées de larmes, qu'elle me disant de sa voix douce, si tu m'aimes à la folie et que tu es vraiment fou de moi, va m'introduire chez mon cœur. J'ai filé au galop la suicide dans ma tête. La fin, je ne peux pas vous le dire. Je me suis trouvé dans mon lit. C'est mon esprit qui était ailleurs. Je me suis réveillé avec terreur et pris qu'il ne soit pas réel. S'il vous plaît, prie avec moi de pareil. Jean-Claude Sage. Janvier Massissi, he on the stage to share with us his journal in poetry. Azanye umusaraba none. Amashyi yanyu menshi cyane twakira Janvier. I wish I would stand on my own funeral, my own grave. To this extent, I'll be able to understand who's a friend and who is enemy. Ngo cyari cyaratuzengereje n'Imana iradukijije. People will say he was a legend, a man of legacy, fighter of self-democracy, a refugee in his own nation. I wish I would have a chance of asking some question. Where umwana mwiza yari inshuti magara yakundaga abantu ari ibyo sinigeze nzumva nyiriho. Maybe it's true, Mazilla poet will cry. Maybe it's true, Fateka Luma will cry. Maybe it's true, everyone will cry. Who knows, me or you? Then who? I wish I would have a chance of seeing my wife shed tears, and she's cheeks all smiles, speculating her lips. You see,
When you die, people will not think about how you died. They will think about how you lived. Then they ask, if people shed tears because you have lived or because you have died? Every man's death ends the same. The only thing distinguishes them, the details of how they lived. When I die, compare my death to the one of Che Guevara. When I die, compare my death to the one of Nelson Mandela. When I die, compare my death to the one of a private soldier who gave up in last breath. When I die, don't cry. Just smile and cry because you have stayed, I've gone. Region never die, I'm a southern winds pro, I'm a down with the breeze of the snow. This is a journey we all must take and everyone go alone. When I die, don't plant flowers on my tomb. When I die, don't close grasses on my grave. When I die, just feel at peace and say, rest in peace. Whoa. If I perform the next poem, and put aside this class. Okay, special thanks to everyone who is here. That was great. This is a piece, a poem called My Home. You guys, clap for me for my home, guys. So, this is my wedding poem. Yatsinze muri 2017 yasipiyaje nkurikiye brara yanyubaha. So yatsinze the same irushanwa rimwe yatsindiyeho. This piece is called My Home. I'm hard all the time. I don't want to cry for the wife inside. But you know why I cry? When I wake up in the morning, I make sure I stand around at my bedroom window and I see my neighbors running so fast to a job, and I wonder why not me. Those people understand that no one leaves home and races home is a loss of shock. No one leaves home and races home chases you, fire behind your feet, pain behind your neck. To that extent, you forgot your home, but I make sure that this is not my home, and my home does not care about me. Those people say that no one should live in the bushes and raise bushes more safer than a house. I've seen people die like flies. I've seen blood flows in the valley like a leaf, and this makes me question myself where the birds flies after that sky and where the refugees goes after the last Ebola. I've heard some people say that it's the waste, the home is the base, and now leave it to lament, it's the waste, the home is the worst. I wake up with nothing but plead the sun to rise and shine my favor. Come to the street to pray for home, that one day God will bring our dreams like a man from the heaven. I just want to be normal. When I say I want to be normal, I don't mean graduate in 4 years, get a job, get married. When I say I want to be normal, I just mean I just want to be okay. Like you. Clap for me, guys. Okay. That was my piece. Maybe ndaza kuvuga nyuma ariko atagira mu ugenda tutabonye theater ya Mazile Poet. Please you guys, Mazile Poet agiye kugaruka kuri stage. Let's be attention. Turebe ati bari bisobanuro byayo byose.